Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte lastik babet çalışması yapmak istiyorum. 37-38 numaraya uygun. Bu şekilde ben çiçeğin üzerine inciler de dikeceğim. Daha sonra o fotoğrafı da kapak fotoğrafı olarak kullanırım inşallah. Babetimiz bu şekilde. Arkada şey yok, bağlantı yeri. Çünkü buradan başlayarak örmek istiyorum. Bu şekilde oldukça sağlam bir duruşu var. Böyle. Şimdi malzemelerimizi tekrar saymak istiyorum arkadaşlar. Çiçeğimizi de koyalım. Babetimiz için ben 37-38 numara tabanlık kullanmak istiyorum. Markamız Rasim Uyar marka. Bu markayla yapacağınız babetler için vereceğim tarifteki tığlamayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Üst kısmını aynı yapabilirsiniz. Ama tığlamada tabanlıklar arasında farklar olabilir. Tabanlığım böyle ipimle uyumlu. Tığ olarak da öncelikle taban tığlamada daha küçük numara tercih ediyorum. 1.9 mm tulip marka. Tabanlığı tığladıktan sonra tığım 2 mm'ye çıkarıyorum. Yine tulip marka 2 mm tığım var. Siz elinize uygun tığ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar böyle kalıp olarak düşünmeyin. Eliniz, ipinizin kalınlığı, ipinizin kalınlığı dışında başka elinizin ayarı, tabanlığınızın markası, her şey sonucu etkiler. O yüzden ben size temel bilgileri vereceğim. Siz kendi el ayarınıza göre tam olarak oturtabilirsiniz babetinizi. Lafı daha fazla uzatmayayım. İp olarak ben de Copperlanta tercih ettim. Pudra renk kodumuz 5408. Hemen tabanlık tığlamaya başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle bir ilmek yapayım. Ardından tabanlığımızı bu şekilde tutuyorum artık. Topuk kısmında 3 tane ilmek çıkarıyorum. 1 2 3. Sonrasında 4 ilmek çıkarıyorum. 1 2 3 4. Tekrar 4 ilmek. 1 2 3 4. Bundan sonra 3 ilmek çıkarıyorum arkadaşlar. 1 2 3 1. Oldukça sıkı tutmaya çalışın arkadaşlar. 2 3. Şimdi arkadaşlar 3 3 3 diye devam edeceğiz. Sadece şurada birbirine yakın yerler var ya, bir buraya bir de buraya 2 tane yere 2 batacağım. Diğer hepsini 3 3 3 doldurarak en tepeyi bulun. Ondan önceki 2 3 4 5 tane kalıncaya kadar 3 ilmekle tamamlayın buralar arkadaşlar. Sadece şurada 2 2 yapacaksınız. Geri kalanları 3 3 3 diye 5 delik kalıncaya kadar yapalım. Sonra birlikte devam edelim. Söylediğim gibi bakın, burası 2 tığlama. Burası 2 tığlama. Geri kalanlar hep 3 tığlama oldu. Şu 4 taneye 4 tığlama yapalım arkadaşlar. 1 2 3 4 1 4 taneye 4 tane tığlama yaptım arkadaşlar. Tepedeki 3 taneye 5'er tığlama yapalım. Sonraki 4 taneye yine buradaki gibi 4 tığlama yapalım. Buradan 3 tığlama yaparak devam edelim. Şöyle birbirine yakın bir böyle delikler, bakın yakın. Bir de şurada yakınlık var. 2 yere de 2 tane tığlama yapalım. Geri kalanları hep 3 tığlama yapalım. Şu son ikisine 4. İlk başladığımız yere de 2 tığlama yaparak taban tığlamayı bitirdim arkadaşlar. Bakın ne yaptık? Topuktaki en tepeye 5 tane dolgu yaptık. 2 öncesine 2 de sonrasına 4'er tane. Şu kısım
4 4 5 4 4. Arada kalanları hep 3 yaptık. Sadece şöyle iki noktada birbirine yakın istediğiniz iki yerde iki tığlama yapın. Aynı şekilde karşı tarafta da yine birbirine yakın hissettiğim iki noktada iki tane tığlama yaptım. Aradaki geri kalan hepsini üçer tığlama yaptım. Ta ki burun kısmına gelinceye kadar arkadaşlar. Burun kısmında ne yaptım? Şöyle ayırayım isterseniz. Bakın. Tepedeki 1, 2, 3 taneye 5'er tığlama yaptım. Öncesindeki 4 taneye 4, sonrasındaki 4 taneye 4 tığlama yaptım. İsterseniz şöyle delik sayısını da anlamanız açısından şöyle bir ekran fotosu alabilirsiniz. Bu şekilde yakın tutayım. Delik sayısını sayıp siz de ona göre tığlamanızı yapabilirsiniz. Şimdi üst kısma geçiyorum arkadaşlar. İlmeğimizi burada bitirdik. Bir zincir çektim. Geriye döndüm. Çünkü şu şekilde ilerlemem gerekiyor. Tığımın önüne bir ip aldım. Şu zaten bağlantı yerimizde. Oraya batmıyorum. Şuraya bir, içerideki kanat 2. Şu şekilde hep içerideki kanada, bakın hep içerideki kanada tığımızı batarak çakma trabzan yapıyoruz. Yani tığımın önüne ip aldım. İç kanattan geçirdim tığımı. Tek seferde çektim. Tığımın önüne ip aldım. Buradan ilmeği aldım. Tek seferde çektim. Bu şekilde buruna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Burunda lastik kısmını yapacağımız yerleri trabzan yapacağız. Diğer yerler çakma trabzan olacak. Böyle ilerleyelim. Burun kısmında tam orta noktayı bulalım. 23 sağdan 23 soldan olmak üzere ilmek 46 tane ilmek ayıralım. Geri kalan kısımları hep çakma trabzan yapalım. O 46 tane ilmeği trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın burada yap işlem aynı. Tığımın önüne ip alıyorum. İçerideki kanattan alıyorum ilmeği. Tek seferde çekiyorum. Çakma trabzan yaparak buraya kadar geldim arkadaşlar. Şöyle bu şekilde tuttum. Orta noktayı buldum. Burası 23 sağdan 23 soldan olmak üzere toplamda 46 tane trabzan yapacağım. Trabzan nasıl yapıyorduk? Tığımın önüne ip alacağım. Yine içerideki kanada batacağım. Ama bu sefer iki seferde çıkıyorum. Tığımın önüne ip alıyorum. İçerideki kanada batıyorum. İki seferde çıkıyorum. Hep içerideki kanadı kullanıyoruz. Toplamda 46 trabzanı yapın arkadaşlar. Sonrasını da çakma trabzanla şurada yaptığımız gibi çakma trabzanla devam ettirin. Topuk kısmına kadar ilerleyin. Önde 46 tane trabzan olacak. Ona göre örelim. Daha sonra ikinci sırada tekrardan görüşelim isterseniz. Sona doğru geldim arkadaşlar. Son 3'teyiz. Zaten şuraya 3 tığlama yapmıştık. Son 3 çakma trabzanı yapayım. 2 ve sonuncu çakma trabzanı da yaptım. Şu birinci ilmekle kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bakın. Kaydırma ile birleştiriyorum. İlmeği genişletelim arkadaşlar. Patiği içinden geçirelim ki tabanlığı. Çünkü ipimizi yana alacağız. Arka kısım düzgün dursun diye. Ne yaptık? Bakın hep çakma trabzan yaptık. Öndeki 46 taneye trabzan yaptık.
Yine çakma trabzanla devam ettik ve bağladık. Şimdi bakın trabzanımız burada bitiyor ya. Çakma trabzanın ilkine tığımı geçiriyorum. Sakın trabzana yapmayın, ilmeği geçirmeyin. Çakma trabzandan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle ip alayım. Şurayı da biraz uzun tutalım. Sıkmasın. Şimdi bir zincir çektim. Bakın ilmeği geçirdiğim yere değil, hemen yanına tığımın önüne ip alarak çakma trabzan yapmaya başlıyorum. Bakın trabzanın hemen yanındaki çakma trabzana ilmeği geçirdim. Bir zincir çektim. İlk çakma trabzanımızı hemen oraya değil, ikincisine, yanındakine yaptım. Bakın burada bağladık ama ilk çakma trabzanın yanındakine yaptık. Devamında hep çakma trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ta ki öndeki trabzanın başladığı yere kadar. Öndeki trabzanın başladığı yere kadar çakma trabzan yaparak ilerleyin arkadaşlar. Her bir çakma trabzan üzerine bir tane çakma trabzan gelecek şekilde böyle ilerleyin. Yani tığımızın önüne ip alın. Tığın önüne ip alın. Tek seferde çekin. Tığın önüne ip alın. Tek seferde çekin. Trabzanların olduğu yere kadar gelin. Orada çakma trabzan yaptım arkadaşlar. Trabzanların olduğu yere geldim. Bakın. Yakından da göstereyim. Son çakma trabzanım. Şimdi trabzanları ne yapacağız? Tığımın önüne ip aldım. İlk trabzanın ilmeğin içerisinden bakın. İlk trabzanda ilmeğin içerisinden geçiriyorum tığı ve iki seferde çekiyorum. Tığımın önüne ip alıyorum. Arka taraftakini ilmeğin bakın şöyle tepesinden geçiriyorum. Arkadaki ilmeği de bu şekilde alıyorum. Yine iki seferde çıkarıyorum. Tığımın önüne ip alıyorum. Bir tane önde yaptık. 2 tane arkada yapacağız. Tığımın önüne ip aldım. Ve yanındaki ilmekten geçirdim. İki seferde çektim. Tığımın önüne bir ip aldım. Bir önde ilmek aldık. 2 arkadan yine öne geldi sıra. Öndeki ilmek, bakın arada 2 tane kaldı. Öndeki ilmeğin tam içerisinden geçirdim tığı. İpi aldım. İki seferde çıkardım. Tığımın önüne ip aldım. Arkadaki ilmekten iki seferde çıkardım. Bir ip aldım. Yine arkadaki ilmek ve onun yanındakinden tığı geçirdim. İki seferde çıkardım. Arkada 2 ilmek yaptık. Yine öne geçiyoruz. Tığımızın önüne ip alıyoruz. Bak 2 üçüncüyü ilmeğin içinden geçiriyorum tığı. İki seferde çıkardım. Tığımın önüne ip aldım. Evet. Yine tığımın önüne ip alıyorum. Arkadaki ikinci ilmeği tamamlıyorum. Tığımın önüne ip alıyorum. 2 ilmek, üçüncüsü tam içerisinden alıyorum. Arkadaki ilmeğe geçtik. 2 seferde çıkardık da. Tığımın önüne ip aldım. 2 ilmek ortada kaldı. Öndeki ilmeği alıyorum. 2 Bu şekilde öndeki 46 trabzanı tamamlayın arkadaşlar. Herhalde anlaşıldı nasıl yaptığımız. Yine 2 tane arkadan ilmek alıyoruz. Bakın. 2 tığımızı önüne aldık. Yine arkadan ilmek aldık. 2 tığımın önüne ip aldım. Ortada 2 tane kalıyor. Bir tane önden ilmek alıyoruz. 46 trabzanı tamamlayın. Buradan CC ile birleştirelim arkadaşlar. İlk çakma trabzanla.
Söylediğim gibi arkadaşlar lastik tamamladım. Sonuncuyu beraber yapalım dedim. Son öndeki ilmeğimizi alıyoruz. İki seferde çıkarıyoruz. Tığımızın önüne ip almıyoruz. Şu ilk yaptığımız çakma trabzanın tepesinden tığımızı geçiriyoruz. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu birleştirdiğimiz yere değil, hemen yanındakine çakma trabzan yapıyoruz. Her seferinde öyle. Buraya yaparsanız arkadaşlar her seferinde bir artırma yapmış olursunuz. Çok kötü bir görüntü olur. Bağladığımız yere değil, hemen yanındakine bir çakma trabzan yapalım. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Ta ki öndeki lastik bölümüne gelinceye kadar. Herhangi bir değişiklik yok burada. Aynı işlem. Tığımızın önüne ip alıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Öndeki lastik çakma trabzan olarak buradan 3. sıramızı tamamladım arkadaşlar. Ta ki lastik olan yere kadar, ön kısma kadar geldim. Ön kısımda yine bakın son çakma trabzanımız burası. Oradan sonra tığımızın önüne ip alıyoruz. Öndeki ilmeği yine içerisinden geçiriyoruz tığımızı. Bir ilmek alıyoruz. 2 seferde çıkarıyoruz. Tığımızın önüne ip alıyoruz. Arkadaki ilmekten tığımızı geçiriyoruz tepesinden. 2 seferde çıkarıyoruz. Tığımızın önüne ip alıyoruz. Arkadaki ilmekten 2 seferde çıkarıyoruz arkadaşlar. Tığımızın önüne ip aldık. Şu sıradaki ilmek önde. Yine ilmeğin içinden geçirdik. 2 seferde çıkardık. Tığımızın önüne ip aldık. Arkadaki ilmeği aldık. Tığımızın önüne ip aldık. Arkadaki ikinci ilmeğimizi aldık. Tığımızın önüne ip alıyoruz. Öndeki ilmeğe geçiyoruz. Tığımızın önüne ip alalım. Arkadaki ilmek yine. Arkada 2 ilmek, önde 1 ilmek arkadaşlar. Öndekini ilmeğin içerisinden alıyoruz. Arkadakileri tepesinden alıyoruz. Tüm lastik bölümünü aynen bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Sonra sıra sonunu bağlayıp 4. sıramıza geçelim. Sırayı tamamlıyorum böyle arkadaşlar. Son arkadaki ilmeği alayım. Öndeki son ilmek. İki seferde çıkardık. Bağlamamızı yine ilk çakma trabzandan tepesinden CC ile yapıyoruz. Tığımızın önüne ip alıyoruz. Her seferinde arkadaşlar bakın CC ile bağladığımız ilmeğe değil bir sonrakini ilk çakma trabzanımızı yapıyoruz. Her seferinde aynı bu şekilde arkadaşlar, herhangi bir değişiklik, eksiltme yapmadan, bakın zaten bir sıra düz ördük. 2 sıra burayı ördük. 2 sıra daha örelim. Toplamda 5 sıra olsun. Sonra lastik bölümüne kadar gelin. 6. sırada eksiltmelere beraber geçelim. Size söylediğim gibi herhangi bir eksiltme yapmadım arkadaşlar. Bakın bir sıra örmüştük. Sonra 1, 2, 3, 4 sıra bir önden 2 arkadan alarak lastiğimi tamamladım. 6. sıraya geldim. Yani 5 sıra ördük. 6. sıradayım şimdi. 6. sırada eksiltmelere başlıyoruz. Eksiltmeleri bir tane önden ilmek alıyorum. Yine lastik yapmam için tekrar söylememe gerek yok. İlmeği içerisinden geçiriyorum. Bir tane önden aldım. Tığımın önüne ip aldım. Şimdi arkadan ilk eksiltmeleri yapacağım. Nasıl yapacağım? Bir ilmek aldım. Tek bir sefer çektirdim. Diğeri kaldı burada. Tığımın önüne yine ip aldım. Bakın bu ilmek kaldı. Bir ip aldım. Arkadaki ikinci ilmeğimi de aldım. Onu da bir kere çektim. Tığımda 3 tane ilmek var. Üçünü tek seferde çıkarıyorum. Tığımın önüne bir ip aldım. Öndeki ilmeği aldım. 2 seferde çıkardım. Tığımın önüne ip aldım. Arkadan bir ilmek aldım. Sadece bir tane çıkardım. Birisi kaldı. Tığımın önüne ip aldım. İkinci ilmeği alıyorum. Bir tane çektim.
Geri kalan tığdaki 3 taneyi de tek seferde çıkarıyorum. Tığımın önüne ip alıyorum. Bir tane önden ilmek alıyorum. Bu 5. sıramızda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir önden ilmek alıyoruz. Arkadaki ilmekleri de böyle eksiltiyoruz. Bu şekilde. Sonra üçünü birlikte çıkarıyoruz. Öndeki ilmeğe geçiyorum. Tığımın önüne ip alıyorum. Bir arkadan ilmek aldık. Bir tane çektik. Diğeri kaldı. İkinci arkadan ilmek aldım. Bir taneyi boğdurdum. 2 kaldı. Sonra ilk ilmekle beraber üçünü birlikte çıkarıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Sonra bağlayalım. Daha önce gösterdiğim gibi. Bir dahaki sırada ekstra bir eksiltme yapmıyoruz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradayız. 6. sırada bir önden aldık. 2 arkadakileri eksilttik. 7. sırada bir önden alıyoruz. Bir arkadan, bir önden, bir arkadan, bir önden, bir arkadan alıyoruz. 8. sırada tekrar eksiltme yapacağız. O yüzden bu sırayı tamamlayın. Bundan sonraki sırayı da yine aynı şekilde çakma trabzan olan yerleri çakma trabzan yapın. Öndeki lastik kısmı bir önden bir arkadan alarak tamamlayın. Bir sonraki sırada şurada yeni eksiltmede buluşalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sıraya geldim arkadaşlar. Bir sıra düz yaptık. 1, 2, 3, 4 sıra, yani 5. sıraya kadar da lastik yaptık. Bir önden 2 arkadan alarak 6 ve 7. sırada da ne yaptık? 6'da bir önden aldık. 2 tane arkadakini eksilttik. 1'e düşürdük. Bir önden aldık. 2 arkadakini eksilttik. 1'e düşürdük. Bu şekilde devam ettik. 7. sırada da bir önden bir arkadan, bir önden bir önden, bir önden bir arkadan alarak ilerledik. 8. sırada yine eksiltmeye geçeceğiz. Yani bir sıra eksiltme yapıyoruz, bir sıra yapmıyoruz arkadaşlar. Tığımızın önüne ip aldık. Bir tane öndeki ilmeği alıyorum. Sadece bir tane boğduruyorum. İkincisi tığımda kalıyor. Tığımın önüne bir ip alıyorum. Şimdi arkadaki ilmeği alıyorum. Önce bir tane çekiyorum. Tığda kalan 3 ilmeği de birlikte çıkarıyorum. Tığımın önüne ip alıyorum. Öndeki ilmeği alıyorum. Bir tane çıkarıyorum. Diğeri kalıyor tığımda. Tığımın önüne bir ip daha alıyorum. Bu sefer arkadaki ilmeği alıyorum. İlkini çıkarıyorum. Tığda 3 ilmek bırakıyorum. Üçünü de tek seferde çekiyorum. Tığımın önüne bir ip alıyorum. Öndeki ilmeği alıyorum. Bir kez çıkardım. Diğeri tığda kaldı ilmeğin. Tığımın önüne ip aldım. Bir ilmek de arkadan alıyorum. Evet. Üçünü birlikte çıkarıyorum. Bu şekilde de eksiltmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Tığımın önüne ip aldım. Öndeki ilmekten aldım. 2 taneyi bir çektirdim. Bir tane kaldı tığda. Tığımın önüne bir ip daha aldım. Arkadaki ilmeği alıyorum. Bir tane onu çektirdim. Geri kalan 3 ilmeği de tek seferde çıkardım. Burayı bu şekilde devam ettirelim arkadaşlar. Artık yani bir dahaki sıra için 9. sıra için sadece öndeki ilmekler kalmış olacak. Sadece önden ilmek alacağız arkadaşlar. Burayı hızlı geçiyorum. Zaten en başta birkaç ilmek de gösterdim. Bir önden bir arkadan alarak eksiltme yapıyorum arkadaşlar. Bir önden ilmek aldık. Bir arkadan ilmek aldık. Hepsini birlikte boğdurduk. Bir önden ilmek alıyoruz. Bir arkadan ilmek alıyoruz. Hepsini birden boğduruyoruz. Önden ilmek aldık. Arkadan ilmek aldık. Hepsini tek seferde boğdurduk. Önden ilmek aldık. Arkadan ilmek aldık. Hepsini tek seferde boğdurduk. En sona sadece bir tane lastik kalıyor arkadaşlar. Onu yapıyorsunuz. Evet. Sonuncuyu yaptım. En sonunda sadece bir tane lastik kaldı. Onu tek alıyorum arkadaşlar. Ondan sonrasına bakın. İlk çakma trabzanla bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum.
bağladığımız yeri değil yanındakine batarak bir dahaki sıramıza devam ediyorum. Daha önce dediğim gibi kaydırma yaptığınız yere değil onun yanındakine batın, yoksa artırma yapmış olursunuz. Çok kötü bir görüntü olur burada. Şimdi bu sırayı da arkadaşlar tamamlayalım. Öndeki lastik kısma gelince sadece öndekileri birer tane alalım. Arkada artık ilmek kalmadı. Sadece öndekileri alın. 9. sıramızda da 10. sırada da buraya kadar gelelim. Son eksiltmemizi göstereyim size. Son eksiltmemize geldim arkadaşlar. Son bir tekrarımızı yapalım. Bir sıra çakma trabzan yaptık. Sadece ön sırada orta noktayı bulduk. 23 sağ 23 soldan olmak üzere toplam 46 ilmeğe trabzan yaptık. İkinci sıraya geldiğimizde önde bir önden bir arkadan alarak, o trabzan yaptığımız yerlerde bir önden bir arkadan alarak lastik modelimizi kurduk ve 2 3 4 5. sıralarda, yani toplam 4 sıra boyunca bir önden bir arka, iki arkadan alarak lastiğimizi tamamladık. 6. sırada bir önden aldık, iki arkadakini eksilterek teke düşürdük. Bir önden aldık, iki arkadakini alarak teke düşürdük. 7. sırada bir önden bir arkadan aldık. Bir önden bir arkadan aldık. 8. sırada bir öndekini bir de arkadakini alarak ikisini tek ilmeğe düşürdük. Bir öndekini bir arkadakini alarak eksiltme yaptık. Tek ilmeğe düşürdük. 9. sırada 8. sırada zaten bir önden bir arkadan ilmek alarak teke düşürdük. 9. sırada da o teke düşenleri, yani sadece şu öndeki ilmekleri aldık. Arkada artık ilmeğimiz kalmadı. 9. sırada dediğim gibi öndeki ilmekleri alıyoruz lastik şeklinde. Arkada artık ilmeğimiz kalmadı. 10. sıramızda da yine çakma trabzan yaparak geldim. 10. sırada da öndeki trabzanları, yani lastiklerin öndeki kısımlarını 2'yi 1'e düşüreceğiz. Şöyle tığımın önüne ip aldım. İlk ilmeğin ortasından geçirdim. Bir tane boğdurdum. İkincisi tığda kaldı. Tığımın önüne ip aldım. Hemen yanındakine geçtim. Yine ilmeğin içerisinden aldım. Bir tane boğdurdum. Tığımın üzerinde 3 ilmek kaldı. Tek seferde çıkardım. Bakın 2'yi 1'e düşürdük. Tığımın önüne ip aldım. Sıradaki ilmeği aldım. Bir kere boğdurdum. İkinci ilmek tığda kaldı. Tığımın önüne ip aldım. Hemen yanındaki ilmeğe geçtim. Yine ortasından geçirdim tığı. Bunu da bir kere boğdurdum. Tığda 3 tane ilmek kaldı. Üçünü de tek seferde çıkardım. Tığımın önüne ip aldım. İlk ilmeğimi aldım. Bir tane boğdurdum. Birisi tığda kaldı. Tığımın önüne ip aldım. İkinci ilmeğe geçtim. Bir kere boğdurdum. 3 ilmek kaldı. Üçünü tek seferde çıkardım. Bakın artık 10. sırada 2 ilmeği teke düşürdük. 2 ilmeği teke düşürdük. 2 ilmeği teke düşürdük. Sıra sonuna kadar aynen devam ediyoruz. Bu şekilde. Evet, 2 ilmek. İkisini aynı anda almıyoruz ama arkadaşlar. Gösterdiğim gibi yaparsanız daha düzgün olur bobetiniz. Çıkardık. İkinci ilmeği de aldık ve üçünü birlikte boğdurduk. Tam eşit de geliyor sayı olarak böyle arkadaşlar. Evet. Evet, son eksiltmemizi de yaptık. Ve ilk ilmekle bağladık. Tığımızın önüne bir zincir çektik. Bu sıraya geçtik. Şimdi 11. sıramız. Bizim kaydırmadan önceki son sıramız. Bu sırada da çakma trabzan yapıyoruz. Çakma trabzan olan yerleri öne geldiğimizde de şöyle zaten birer ilmek alıyoruz ve sırayı tamamlıyoruz. 11. sıramızda çakma trabzanları geldim. Ön kısmı göstereyim diye sizi bekledim arkadaşlar. Tığımın önüne ip alıyorum. Bakın 2 ilmeği 1'e düşürmüştük. Şimdi şu şekilde yine belinden girerek ilmeğin içerisinden bir tane lastik yapıyoruz. Tığımızın önüne ip alıyoruz. O 1'e düşürdük bunu zaten. Bir tane alıyoruz. Normal herhangi bir eksiltme yapmıyoruz.
şekilde. Evet, bu şekilde aldık arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimizle bağladık kaydırma tekniğiyle. Artık bu sırada kaydırma tekniği uygulayacağız arkadaşlar. Son sıramızda 11 sırada bitti. Burası da ön kısmı. Şimdi kaydırmanı nasıl yapıyorduk biliyorsunuz zaten. Tığımdan ip almıyorum. Hemen yandaki ilmeğe geçiyorum. İpi geçiriyorum içinde. Yandaki ilmekten aldığım ipi tığımın içinden geçiriyorum hemen. Bu şekilde kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Nereye kadar yapacağız kaydırmayı? Öndeki lastik kısmı ben kaydırma yapmıyorum arkadaşlar. Kaydırmayı son olarak şurada bitirin. Bobetimiz hazır. Son sıramızda kaydırma yaparak tamamladım arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde kaydırmamızı yaptım. Şurada bitirdim. En son ilmeği çıkardım. Tığımı arkadan geçirdim. İlmeği arkaya aldım. Bir zincir çekerek ipimi kırdım ve içinden geçirdim. İpimizi yok ettim. Bu şekilde 37-38 numara lastik bobetimiz tamamlanmış oldu. Tığlama konusunda tabanlık markanız Rasim Uyar ise, benim kullandığım aynı marka ise bu tığlamayı kullanıp böyle güzel bobet elde edebilirsiniz. Diğer ayak numaraları için de 35-36 veya 39-40 numara için de yaklaşık olarak aynı sayıları kullanıyorum. Siz de bu şekilde başarılı sonuca ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ipiniz, tığınız, tabanlık markanız, elinizin ayarı benimle aynıysa büyük oranda başarıyı sağlarsınız. Fakat sonucun böyle olmasına bir sürü şey etki edebiliyor. O yüzden dediğim gibi herkes kendi elinin ayarını yavaş yavaş yapa yapa ulaşır. Örecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bildirimleri açmayı, abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'da daha fazla model için My Hobby'm Instagram hesabıma da beklerim.